Fakafetaʻi e kau tukituki. Fakafetaʻi e fakahula. Fakafetaʻi e kokaʻanga. Fakafetaʻi e lalanga. Fakafetaʻi e tokakie. Fakafetaʻi e tokakie. Fakafetaʻi e taʻokeke. Fakafetaʻi e taʻokeke. Fakafetaʻi e fua e fonua. Fakafetaʻi e ngaahi fua e fonua. Fakafetaʻi e fai inu. Fakafetaʻi e ʻai inu. Fakafetaʻi e fai kapapulu. Fakafetaʻi e tō mai kapapulu. Fakafetaʻi e taʻomā. Fakafetaʻi e taʻomā. Fakafetaʻi e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ngāue. Tangaloa! ʻOku ou fakatulou atu. Tangaloa, tuku ke u tulou pea u fakatapu. Pea mo e ʻaho. E ʻaho ko ē. ʻAho ko heni mo e ʻaho ko hena. ʻAho ko ē Tangaloa naʻa ku puke hoʻo lea. ʻAho ko heni, manifinifī hama, mo longolongo kātoanga. ʻAho ko ē, mo e ʻaho ko hena, ko e misiteli. Fakaola mei fanga. Tangaloa, tuku ke u fakatapu. Pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOku nau longovuka he tuʻa langi kilukilua. Tuku ke u fakatapu ki he fānau mo makapuna houʻeiki. ʻOku nau tuʻu laʻi fale he ʻotu kaveinga. Tangaloa, tuku muʻa ke u fakatapu atu kiate koe. Tapu ki he lelei mo e pō. Tapu kia Mailau, kau ʻAtoa, mo e haʻa tauhi fonua. Tangaloa, tuku muʻa ke u fakatapu ki he faifekau pule, faifekau vāhenga, faifekau sea, haʻa faifekau mo haʻa lotu e kelekele ʻeiki ko eni. Tangaloa, tuku ke kavekave atu ʻeku fakatapu ki tuʻa ʻo fakatatau ki he ʻotu kinekina mo hono fisiʻi kakala. Uē, ʻa e funga laulea mo hono papaifā. Tangaloa, fakamolemole, tuku ke u fakatapu ki he ongo fāmili. Tapu ki ha Sola, tapu ki ha Mulangi, tapu ki ha Feleni mo ha Maheni. Tapu ki ha taukei ʻoku taua lalo he pangai fiefia ni. Tangaloa, ʻaho ko ē naʻa ku puke tuʻua hoʻo lea, pea u foki ki he fuʻu pua ko Tuʻi Lokomana, pea mo e fuʻu heilala ko Tapu Solova. E fuʻu pua ko Fiemaʻafu, pea mo e fuʻu heilala ko Tuʻi Lokomana. Uē, ʻeku fakaʻānaua, ʻeku ʻuna loto Tangaloa. ʻAho mo e pō, ʻeku nofo he tuʻa liku ʻo Pilolevu. Pea uē, ʻa e fanga ko Tukuʻako. Saute! ʻEku ʻuna loto, ha ʻaho ʻe taʻalo ai e fetuʻu tō kau fakaʻamu. Pea mo ha ʻaho ʻe puna ai e manupuna talafekau kau fakaʻamu, pea u fakaongo Tangaloa. ʻĒmeni. Tangaloa ē, ʻaho ni. Ko u lele mai. Tangaloa, ko u lele mai ke u fakahoko atu ʻeku fononga. Fakamolemole, ko u nofo fakaongo telinga ki ha ʻaho ʻe tangitangi ai ʻa e teiko mei he funga vai lahi, pea mo e ʻesi ʻo Maʻafu. Ko e ʻaho ni, fanafana mai hoku ʻuhi ki Tangaloa. ʻAfo Teau, talele ko Tangaloa ʻoku tatali. Uē, ʻoku tali ʻeku lotu. Talele ko e matangi ʻoku taka. He te ta hake he moʻunga, te ta hifo he teleʻa. Te ta ʻi ha vai, te ta kakau ʻi tahi. Ke fakamoʻoni mo fakamaau, ʻaho ni te ta fakapapau. Te u tali koā au kiate koe Tangaloa. ʻIo. Uē! Ko u vale au he ʻikai. Ko u vale au he ko e hā. Ko u poto pē au he ko au. Ke ui te u ko au. Ka ke mafatua te u ko au. Fale ʻaho meʻalele ko au. Ka moʻui ʻa fale kaukau ko au. Ka ke mafatua kau e ʻapi ko au. Fai mai haʻo fekau. Fakamolemole. Ko e ʻaho ni te ta fakamaau. Moʻoni e lea. Pea mo e punake pea mei tokelau mamaʻo ʻo Tangaloa. Kuo ʻosi ʻa ʻOtu Muli heʻeku vakai. Ongo Niua ē, Vavaʻu lahi ʻOtu Haʻapai. Uē, funga fonua ʻo Tonga lahi mo e ʻikai. Kae fanafana mai ʻa e fatu taʻanga laʻā kuo unga fonua. ʻAfo Teau, kumi ha moʻunga lahi ke ke tuʻu ai. Tangaloa, ko u kumi kakala ki ho moʻunga, he te u tuʻu lafi e tangata ai. Te ke pule, te ke faʻiteliha, te ke ʻuluaki. Tangaloa, te ke ʻuluaki kau muimui. Te ke silipi piutifulu kau fai. Te ke valivali mo fakalolelole kau saliote mo talau manioke. ʻEku fiefia ko u fiu hono pukepuke. Tangaloa, ko u kole fakamolemole atu. ʻAho ni. Ko u lea ange ko hoku ʻuhi ki talele. He ko e matangi ia ʻoku taka. ʻOua te ta toe tatali. Tangaloa, ko u kole atu ha faingamālie ʻa hoku ʻuhi ki he ʻaho ko eni. Ke ta tauʻolunga, ke ta fiefia. He ʻoku moʻoni e talanoa ʻa e fatu taʻanga. Tangaloa, ko e ʻaho ni, ko u lele mai ʻo vale au, ko u pehē au ʻoku ta faiva lahi. Tala mai ia ko e kāsete pē, ka ko u pehē Tangaloa, ʻoku ou manavasiʻi he ʻoku lahi ange ʻeku ilifia he ʻeku fiefia. He ia naʻa liliu ho fakakaukau, tala atu Simulata te u nofo. Ka neongo ia Tangaloa, tuku muʻa ke hā atu ʻeku fiefia, ke u laulausiva pea mo e poto ko Solomone. Ka neongo ha meʻa ke fēfē, kuo ke hangē ha hūhūfi mula ki hoku ʻangaʻanga. Ka neongo ia Tangaloa, kuo ke hangē ha sisi saipalesi naʻe tui pea mei he ngoue vaine ʻi ʻEniketi. Tangaloa, ka ne meʻa ke fēfē, siʻoto ʻofa atu. ʻOfaʻanga hoʻo fakaʻofoʻofa. Kuo hangē ha lupe ʻi ho siʻi fofonga. Tangaloa, tuku muʻa ke ta puna he ngaahi moʻunga. Ta hopo he ngaahi māʻolunga. Ta siva mo ta ʻolunga he ngaahi tupa ʻoku vavanga. He ko siʻeku uinitā kuo ʻosi ki hoku loto, kuo ʻosi laʻi ʻa ʻeku hohaʻa, kuo fakangaloki. Fakamolemole atu Tangaloa, te u lea pē au ke poʻuli muʻa poʻuli. Sio mai te ke loto ko ia. Tangaloa, fakamolemole, tuku pehē ke u puke nima hoʻo fefine, ke ma hifo atu ki he tuʻaliku ʻo Pilolevu. Ke u fakataukei he ala ʻa e fuʻu vaka ko Fotumoko. Uē, te ma ʻeveʻeva he fuʻu fā tumuʻaki kakala. Pea ma foki ai ke ne saliote hoku uma ki he ʻapi ko Vetekina he ʻofa. ʻE mahele atu. ʻi he tauhi mo e fakataulama hao kuo ne fai maʻa ʻetau ngaahi moʻui. Kae tuku ke tau kau ʻi he ʻaho fakakoloa mo e ʻaho fakafiefia ko eni. ʻAho ko eni ne tala he tangata, pea palani pea fokotuʻutuʻu he tangata, kae fakafetaʻi he naʻe vaka pē ʻEiki ke ne ange matangi mo e havili ke nonga pē. Kae kalofaki mai ʻetau fononga, ke tau tūʻuta mai ki he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAho fakafiefia, ka ʻoku ʻikai ke toe lava ke fakamaʻumaʻu fiefia ʻi hoʻo fakafotu poto kuo fai he ʻaho ko eni. ʻAfetau, ʻofa lahi atu kiate koe kae pehē ki he fāmili, hoʻomou fakafotu kuo fai he ʻaho. He naʻa ku pehē ʻe au he talu mei he ʻaho naʻa ke hūfia ai hoku loto fale masiva, tā ko e ʻaho ko eni ne u naʻunaʻu pē ki ai. Pe te ke toe hūfia hoku loto fale pe ʻikai. He ka lau ki he ako, hala. Ka lau ki he poto, hala. Ko e meʻa pē taha, ko e lotu pē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻAfetau, he ʻikai ke toe fakalōloa. He kuo fuʻu hulu tuʻu ʻeku fiefia ʻaku. He kuo ʻapiʻapi e taimi. ʻOku ou tali. ʻIo, mei he takele hoku loto pea mo hoku laumālie. ʻA e ʻaho ko eni hoʻo fononga. Leveleva e malanga kau tatau atu. Holo e tō. Takatuʻu mai, tauhi e ngāue ki tuʻa pea tauhi ke malu. Holo e tō, takatuʻu mai, ha kakai tokolahi, kakai fefine ʻo tauhi e ngāue ki tuʻa ke malu. Pea kakai fefine. ʻO ia. DJ. ʻAfetau. Tau kiʻi lepa heke pehē. Ka tau hoko atu ki he fatongia ʻoku hoko. Tau tuku ki he faifekau ke fai hono fatongia. Pea ʻoku ou kole atu ki he feituʻu na, meʻa mai ʻo taki mai ho foha ke fai e fatongia naʻa ke lele mai ai. muʻa mai ki. ʻIo, ʻa e tangata tala. ʻIo. Mou mai he ko e haʻu e tangata ki he. ʻAi, pea haʻu e ali. Ko e taimi ko eni te tau talitali ai ʻa e hai ʻo e ʻapi. Ko eni, ko Taʻimālie he ʻOfa Kau. Ko ia tau fahake pasipasi. Mālie, mālie. Fakafetaʻi. Pea tau toe fakafetaʻi ʻi he koloa mo e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Pea teʻeki ke u aʻu ki heʻeku konga, ʻoku ou tukuange e faingamālie ko eni ke ʻi ai pē ha lau ʻa e tangata mo e fefine. Pea ko ia ai te u paasi leva e maika ki he tama. Ko e hā ʻene lau ʻi he ʻaho ko eni. Kole masiʻi. Kole fakamolemole. ʻOua ʻe tangi. ʻAki tautapa masiʻi. Tuē, tuē, tuē. Ivi. Ua. Meliana, taimālie he ʻofa kau. ʻI he ʻaho ko eni, ta tatali ki ai, ke fakahoko ai, ke ta hoko pē ko e taha. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ke fakamatala atu kiate koe ʻa ʻeku ʻofa mo ʻeku loto ke hoko ko ʻeku mali. Pea, hane, ta fakatalanoa. ʻIo, ē? Tala ke ʻosi. Tuku pē ʻa ʻeta fononga fai, ke tataki pē ʻo ʻOtua tau. Ko ia e ʻaho ni ko haʻu ai. Ko e kole, ko e nima ke ta hoko pē ko e taha. Mālie. Yeah. The last 6 months, really for the day. I fall short of finding words to tell you how much you mean to me. And you know how much they do mean to me because of how much you helped me grow as a person, not only emotionally but spiritually. And that's what I'm most thankful for on this day, that I found a woman that is God-fearing, who puts all her faith and everything into God. And I'm thankful to God on this day because I know that He made us wait for each other. So, as I say this, Meliana, taimālie he ʻofa kau. Would you do me the honor of being my wife? Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi hao ʻo tau aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ne ʻOtua mo hūfia. And finally, after 27 years or 28 years, my family can finally get rid of me. So, Melino, the last 6 months, like you said, have been a blessing. You're my long-awaited answered prayer. And it will be my honor to be your wife. Yes, I'll marry you. ʻOku maʻalahi. Yeah! Kimuʻa pea toki tāpuakiʻi ʻa Melino mo Taʻimālie he hoʻatā ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke toʻo mai ʻa e kiʻi koloa folofola ko eni ke fakamahuʻingaʻi ʻaki ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e folofola ʻoku toʻo ia mei he palōfita ko Hōsea, vahe hono 2, pea ko e veesi 19 mo e 20. ʻA ia ʻoku pehē: Pea te u poloʻi koe kiate au ke taʻengata. Pea ko ʻeku poloʻi koe kiate au, ʻe ō mo e totonu, mo e fakalao, mo e fai meesi, mo e faʻa fakaʻatuʻi. Pea ko ʻeku poloʻi koe kiate au, ko e fakamoʻomoʻoni, pea te ke ʻilo ʻa Sihova. Pea te u poloʻi koe kiate au ke taʻengata. Pea ko ʻeku poloʻi koe kiate au, ʻe ō mo e totonu, mo e fakalao, mo e fai meesi, mo e faʻa fakaʻatuʻi. Pea ko ʻeku poloʻi koe kiate au, ko e fakamoʻomoʻoni. Pea te ke ʻilo ʻa Sihova. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, ʻoku ou tui ʻoku ʻi hotau lotolotonga ni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ʻOkalani Manukau mai Koloa Kirikiti. Pehē ki haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he ongo fahu ʻo Taʻimālie kae ʻumaʻā Melino. Fakatapu atu ki he ngaahi tamai, pehē ki he ngaahi faʻē ʻoku tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ko eni. Fakatapu atu ongo fāmili kiate kimoutolu kotoa pē, kotoa pē ʻoku tau lōnuku he ʻapi masiva ni. Ke tau kau fakataha he fakamoʻoni ki he fakapapau ʻoku fai ʻe Melino kae ʻumaʻā Taʻimālie he hoʻatā ko eni. Ko e fakamaʻu, ko hoʻo moalea, felotoi, te mo mali ʻi ha taimi he kahaʻu. ʻA ia ko hoʻomo fononga fakapapau ʻi he loto tui moʻoni, ʻe hoko hoʻomo fakaʻamu ke ʻi ai ha ʻaho mo palani ki ai, ke ʻi ai ha ʻaho mali. ʻA ia ko e fakamaʻu kiate au, it's just like a snapshot. Engagement is just like a snapshot of a bigger picture that is yet to happen or yet to come. Ko e lea ʻa Hōsea, ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua, te ne fakamaʻu mo hono kakai, pea ʻe hoko hono kakai ko hono mali ʻi ha ʻaho. Pea naʻe ʻikai ko ia pē, ka naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene fakamaʻu, ka naʻa ne toe ʻomi mo e fatongia ʻo e fakamaʻu. Ko e fakamaʻu, ʻuluaki, ʻe fai ʻo taʻengata. Ua, ke ō mo e totonu. Tolu, ke ō mo e fakalao. Fā, ke ō mo e meesi. Nima, ke ō mo e fakaʻatuʻi. Ko e ngaahi ouau ia ʻo e fakamaʻu. ʻE Melino mo Taʻimālie, naʻe poloʻi pē kimoua ki he ʻaho ni. He kapau ʻe foki ʻetau manatu ki he ʻaho ko ē naʻe hū ai ʻa Melino ʻo lea kaumeʻa, naʻe ʻikai te mo ʻilo ʻe moua kimoua. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Taʻimālie ia ʻa Melino he feituʻu ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke ʻilo mai ʻe Melino ia ʻa Taʻimālie. poloʻi, naʻe poloʻi kimoua ki he ʻaho ko eni. Pea fakahoko ai e fakamaʻu ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko e ngata pē ʻi he fakamaʻu, ka ʻoku ʻi ai hono ngaahi fatongia. Mou ʻilo e kehekehe ʻo e ʻaho ni mo e ʻaho mali, ko hona tali. Ko e ʻaho ni ko e engagement day, your response was yes. Ko e respond ko ē he ʻaho mali, I do. Pea ko e yes ko ē he ʻaho ni, ʻa koe Taʻimālie, ʻo fai ai hoʻomo fononga mo Melino, he foʻi fakamaʻu ko ē ʻo e yes, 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 yes. Kae ʻoleva pē ke aʻu ko ē ki he ʻaho ko ē te mo fakapapau ai kuo mo tuʻutuʻuni ai ke mo hoko, ke ke lea ai, I do. Ko e ʻaho ni, ko e yes ʻo e ʻaho ni, pea mo fakamaʻu, ʻoku ʻi ai hono ngaahi fatongia. Ko e hā? Ko e fakamaʻu ke taʻengata. Ko e fakamaʻu ke fou he totonu. Ke fou he meesi hoʻomo feohi. Ke fou he fakaʻatuʻi. Ke fou he moʻoni. ʻIo, ke fou he ʻofa. Ko e taimi ʻa ko eni, foʻi hoko atu ko eni ki he taimi ko ē mo palani ki ai, ʻe toki ʻasi mai ai ngaahi meʻa kehekehe. He kuo mo fakamaʻu foki, faingofua leva. ʻE toki ʻasi atu e anga tahataha. Pea ʻoku sai ke ʻilo. ʻAsi atu e anga ʻo Lie, ʻe Melino naʻe fufū pē ia he kamataʻanga. Ka ʻe ʻasi e ngaahi meʻa pehē. Ko e taimi ia ko ē ʻo e fakamaʻu, foʻi piliote ko eni, ko e taimi eni ʻoku mo feʻilongaki ai. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻe aʻu ko ē ke ke pehē ko ē Lie, I do, pea ke pehē ko ē Melino, I do. You are 100% sure that Lie is not your perfect wife, because there's no such thing as perfect wife or perfect husband, and you will soon find that out after the marriage. But you will be 100% sure that Lie is your ideal wife. And Lie, you will be 100% sure when you say, "I do," that Melino is the ideal husband for you. Because on that day, you're both 100% sure that you are more than a half of the person that your relationship started out with. Ko e kehekehe ia ʻo e ʻaho ni pea mo e ʻaho mali. Ko hoʻomo fononga ʻi he snapshot ʻo e ʻio, until you get to the day ʻoku mo palani ki ai ke I do, then you will see the bigger picture. Then all of us here, ko mautolu ʻoku mau witness he ʻaho ni, te mau toki sio ai ki he ʻata lahi ʻo e ʻofa. ʻA e ʻata lahi ko ē hoʻomo fakamoʻoni he ʻaho ni, ke mo fakamaʻu he ʻaho ni. ʻO hā? ʻO mo e totonu, ʻo mo e fakaʻatuʻi, ʻo mo e ʻofa, ʻo mo e lelei, ʻo mo e meʻa kotoa ʻoku faʻahinga mo e lelei. He ʻilo, te mo aʻu pē ki he ʻaho mo taumuʻa ki ai, pea tau lotu kotoa ki ai, ʻe ʻi ai ha ʻaho te tau toe fakafiefia ai ʻi he mahino kiate kimoua. Naʻe poloʻi kimoua. Naʻe poloʻi ʻa Lie kia koe, pea poloʻi koe Melino maʻa Lie. Ko ia e kiʻi poupou fakalaumālie ʻoku ʻoatu maʻamoua ʻi he ʻaho fakamaʻu mahuʻinga ko eni. Kiate koe Melino, kae ʻumaʻā Taʻimālie. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke tau hiva pē muʻa he himi ko eni. Ko e himi ke tau hiva ai, ko e 566 himi. 566. Sīsū he fotu ʻi he tokomano. ʻIo. Sīsū he fotu ʻi he tokumano masani hake meʻa fuli pē ʻoku ou Veesi 5, ko hai ʻe lau ʻa e ʻofa ni fungani, ʻa e misiteli taumamaʻo atu. Ko e poloʻi au ʻo ʻAtonai, ko ʻoku ia, pea ʻoʻona au. Ko hai ʻe lau ʻa e ʻofa ni fungani, ʻa e misiteli taumamaʻo atu. Veesi ʻosi, ʻe Sīsū, tō ʻa e loto ni ʻoʻoku. ʻIo. Silaʻi ke u ʻai hū ha meʻa. Mālō ē. ʻIo. Ke u mate mo moʻui pē mo. ʻIo. Nofo ai pē, sio taʻevele. ʻE Sīsū, tō ʻa e loto ni ʻoʻoku, silaʻi ke u ʻai hū ha meʻa ke Ke tau lotu. ʻOtua ʻo e kamataʻanga. ʻOtua ʻo e lolotonga. Ko e ʻOtua ai pē koe ʻo e kahaʻu. ʻa e ʻOtua ʻoku taʻemahakulea ho founga. Pea taʻemataʻofi ʻemau lau. He mahulu hake, pea tauʻupeʻupe atu ʻa ho lahi. Pea ʻikai te ke ʻafio ʻi ho lahi, mo ho māʻolunga, mo ho māʻoniʻoni. Ka ke hāʻele ʻa kimautolu he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. ʻOku ke tali lotu. Kau heʻemau meʻa kotoa. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke fanongoa ʻemau fanafana ʻi he pō. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻafioʻi ʻa ʻemau tangi ʻi he ʻaho. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nofo lilo homau ngaahi loto. Ko e fakamoʻoni he ʻaho ni ʻa e ongo meʻa ko eni. Naʻe fai e lotu. Pea ke tali lotu. Ko e fiefia ia mo e māfana homau loto he hoʻatā ko eni. Naʻe poloʻi mei langi. Naʻe aleaʻi mei langi. Fakafetaʻi. Ko e fiefia ʻa e ongo fāmili masiva ni ke fakahoko mo fakakakato ʻa ʻemau ngaahi ʻamanaki. Pea ʻikai ko ʻemau ʻi heni ko e koloa, pe ko e keke mo e hā fua ʻoku fokotuʻu na. Mole ke mamaʻo. Ka ko ʻemau ʻi heni ke fakamoʻoni ki he lotu naʻe fai atu. Pea ke fakahoko he ʻaho ko eni. ʻOtua ē, ko ʻemau fakamālō ia ke fai atu kiate koe ʻo taʻengata. Hoʻo hāʻele ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻo fakahoko ʻa e fakamaʻu ʻo e ʻaho ko eni. Hangē pē ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe poloʻi koe ke tangata. Naʻe poloʻi koe, melino mo taʻimālie, ke ō mo e totonu. Naʻe poloʻi kimoua ke ō mo e moʻui taau. Moʻui fakaʻatuʻi. Moʻui ʻofa. Ko eni pē ngaahi meʻa ke langa ʻaki ʻa e fāmili. Ko ʻemau lotu he ʻaho ko eni ʻe ʻOtua, ke puke nimaʻi ʻena moʻui. He ko e tali ʻio ʻo e ʻaho ni, ko hoku loto ia ʻapongipongi. Pea ko ʻemau lotu ke ʻio pē, ʻio maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ʻaho te na tali ai, ko homau loto ia. Ke ʻoua naʻa hū ha ʻahiʻahi, pe hū ha fili, pea hoko ai ʻio ʻo e ʻaho ni, ko e ʻikai ia ʻapongipongi. Ko ʻemau lotu pē, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAfea ʻa e kamataʻanga ʻa e ongo meʻa ko eni. Fai tāpuekina kinaua. Pea ke fakamonūʻia ʻa e ngaahi fofonga mai ho fofonga. Pea ke ʻomi ho maama ke fai ʻaki ʻena fononga. ʻO huluhulu ʻa e vaʻa hala poʻuli. Pea tafi ʻa e faingataʻa. He ʻi ai pē hono moʻunga pea mo hono teleʻa. Ka ko e lotu ʻo e ʻaho ni ʻe ʻOtua, hapai atu ʻa Melino, kae tau Tuʻitupou. Kae ʻumaʻā Meliana Taʻimālie he ʻofa kau kiate koe, fai ʻa siʻona tauhi. Pea ke fanongo, ke fanongoa siʻemau munomuna atu ʻi ha ʻaho ʻe fakahoko ai ʻa e ongo meʻa ni. Ko ia ʻemau lotu ʻe ʻOtua. ʻAfeitaulalo muʻa. ʻO ʻafea ʻemau siʻi kātoanga masiva. Ke huluni pē ʻa e fiefia mo e melino ʻi he feohi homau ongo fāmili. Tuku pē ʻOtua ke mau kei fakaongoongo kakato pē. Meʻa kotoa ʻoku hoko, ʻikai ʻataʻatā mei he finangalo maʻa mo haohaoa ho ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e ongo meʻa ni. Tāpuaki mai ʻa e ongo fāmili ni. Mautolu kotoa pē kuo mau ʻi heni, ko ʻemau lotu ia. Kole kotoa ngaahi meʻa ni, kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke nofoʻia ia Taʻimālie kae ʻumaʻā Melino mo kimautolu kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mālō, Faifekau Toketā. ʻOtua maʻa kau tangata mo kau fefine. Tauhi e ngāue ki tuʻa mo tauhi ke malu. ʻIa ka hili ia. Kātaki e fanga faʻē ʻa ia. Teuteu ke fakatūʻuta ʻa e teu. Mālō. Lava pē ka ha mou tā taimi ni, ke tau fai tā taimi ni. Mo e meʻa taimi ni. Fai tā taimi ni, fai tā ʻi muʻa. ki he kau. au. Fakamālō atu he ʻaho ko eni ʻi hoʻo lava mai ke ta fekitengaki ʻi he fale masiva ko eni. Ta māmaikava pē muʻa. Toki ʻai pē ha ta tuʻo taha ʻi he ʻaho ʻe veivosaki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu ʻi loto fale masiva ko eni. Ko eni pē ʻa e foʻi ʻamanaki ʻo e fononga. Ke toʻotoʻo atu, ke fakamokomoko ʻa e kau fefine. Ke vele malanga ka tau. Mālō. Tau tuku pē muʻa e fakafetaʻi ki heʻetau Tamai Hēvani. Koeʻuhi ko e kamataʻanga ʻo e ʻaho fakafiefia ko eni. Kuo tau aʻu mai eni ki he kongaloto ko e ʻaho fakatupu e ngāue ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻi heʻeku vakai atu ki he ʻofa kuo fai mei he feituʻu na, ʻikai ke mei lava ʻo pukepuke ʻete fiefia mo ʻete mate he ʻofa ʻiate kimoutolu. Fakamālō muʻa e ngāue lahi. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻo hangē ko e tapa naʻe fai, naʻe toki tali pē ki he taʻu foʻou. Ke vele mai malanga kau tatau. Ka mafasi pea takatuʻu mai ʻo tauhi atu e ngāue ki tuʻa. Ka fakakakato mai ngāue hokohoko ʻo tau ʻolunga. Taʻi mai muʻa e toa. Taʻi mai toa. Mou kātaki. Mou kātaki muʻa pea kātoa ki lalo siʻi kāinga ʻo Kupe pea mo Sina. He ko ʻetau teu ko eni kuo foaki mai he fāmili ʻo e taʻahine, ʻe tufa atu ai pē kia moutolu, ka mou fakamolemole, mou meʻa ki lalo, kae haʻu e kau fisi ngāue mo Sina, ʻe tufa atu e meʻa he, ʻe tau maau. ʻAna!